ខ្ញុំបានទទួលបានដំណឹងពីខាងប្អូនស្រីប្រពន្ធប្អូនតាបាទបងថ្លៃបងថ្លៃខ្ញុំទៅបងថ្លៃបាទដល់ទៅបងថ្លៃហ៎បាទបាទដែលថាមានបងស្រីម្នាក់គាត់រស់នៅម្នាក់ឯងហើយគាត់ជាអ្នកប្រកបរបរជាអ្នកលក់នំបញ្ចុករែកលក់នំបញ្ចុកលក់ហើយតែគាត់មានជីវភាពសក់សោយបាទ ហើយក៏ពួកខ្ញុំទទួលបានដំណឹងនេះពួកខ្ញុំក៏បានមកចុះមកដល់ផ្ទះជួលរបស់គាត់ផ្ទាល់បាទដើម្បីមកសួរនាំគាត់នឹងនាំយកទៅថែការខ្លះរបស់សប្បុរសជនយើងដែលបានផ្ញើមកតាមដែលជាបងប្រុសម៉ៃកូបាទដើម្បីយកជួយទៅដល់អ្នកក្រខ្សត់អ្នកអត់អ្នកខ្សត់អ្នកខ្សោយចឹងណាបាទបាទឥឡូវនេះពួកខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកដល់ផ្ទះបងស្រីហើយ អញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅតាមដានពីសកម្មភាពគាត់ដែលគាត់ស្លសម្លក្នុងបច្ចុប្បន្នដើម្បីគាត់រែកលក់នៅពេលតែទៀតនេះបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមកជាយឹមនឹងផ្តិតយករូបភាពពីសកម្មភាពរបស់គាត់ផ្ទាល់ដែលគាត់កំពុងតែធ្វើម្ហូបពីវត្តប្រចាំថ្ងៃរបស់គាត់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនសូមអញ្ជើញទៅតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នាបាទសូមអញ្ជើញបាទពុកម៉ែបងប្អូនឥឡូវនេះខ្ញុំបានមក ផ្ដិតយកនៅសកម្មភាពដែលគាត់ស្លទឹកសម្លនំបញ្ចុកដើម្បីចែកជូនទៅពុកម៉ែបងប្អូនផ្ទះសាណាដោយតទៅបាទហើយខ្ញុំក៏បានសួរនាំគាត់ខ្លះៗពីជីវប្រវត្តិក៏ដូចជាទុកលំបាកដែលគាត់បានទទួលសព្វថ្ងៃនេះពុកម៉ែបងប្អូនបាទអញ្ចឹងជំរាបសួរបងស្រីបាទជំរាបសួរបងចា៎ជំរាបសួរបងបាទហើយ ឥឡូវនឹងបងកំពុងតែស្លសឡនំចុកមែនទេបងចាបាទហើយបាទអញ្ចឹងបងលក់ម៉ោងម៉ានដែរនំចុកលក់ម៉ោងម៉ានបងមិនបាច់ទៅផ្ទះទេបងមិនបាច់ទៅផ្ទះទេធ្វើបងធ្វើមិនបាច់ទៅផ្ទះទេបងហ្នឹងហើយលក់ម៉ោង 2 បងណាចាហើយលក់ម៉ោង 2 ហ្នឹងលក់ពីណាទៅដល់ណាបងលក់ពីជាកម្ពុជាទៅដល់កន្លែងក្រាសាំងជាឡាន ហេតុដីប្រហែលជាម៉ានគីឡូដែរបងដីដែលយើងត្រូវដើរតាតាវល់ថ្ងៃទេណាដើរហងៃខែចូល2-10 គីឡូ2-10 គីឡូបងណាចាអញ្ចឹង2-10 គីឡូដើរទៅហើយដើរមកវិញអញ្ចឹងវេលាមក20 គីឡូអញ្ចឹងណាមកវិញជីម៉ូតូជួលម៉ូតូពីជីអូជីម៉ូតូឌុបឌុបឌុបហើយមួយថ្ងៃចំណេញម៉ានដែរបងមួយថ្ងៃ50,000 ទៅ40,000 ហ្នឹងណាអត់ស្មានទៅបានប្រាំ50,000 ទាំងដើមឬក៏ ចំណេញចំណេញបងអូចំណេញបានខ្ញុំអញ្ចឹងបងហងៃរស់នៅម្នាក់ឯងទេរស់នៅក្នុងទីផ្ទះនេះជួលផ្ទះនេះម្នាក់ឯងនៅស្រុកមានកូនពីរអូបងមានស្រុកកំណើតនៅណាដល់ណាវិញស្រុកកំណើតនៅខេត្តកំពតមកស្រុកអង្គរជ័យកុំក្នុងកង់ខេត្តមន្តេមានអីមកជាទេនៅកំពតបាទអញ្ចឹងបងស្រីមានឈ្មោះអីដែរបងខ្ញុំឈ្មោះកុងចន្ទិតបាទ កុងចន្ទិតបាទចន្ទិតបាទមកសេនិតសេនិតហ្នឹងសេនិតបងមានអាយុប៉ុន្មានដែរបងខ្ញុំមានអាយុ41ឆ្នាំ41ឆ្នាំហើយបងមានគ្រួសារនៅខ្ញុំមានគ្រួសារហើយបងកូនពីរតែចែកផ្លូវគ្នាដែរហើយចែកផ្លូវគ្នាបាត់អញ្ចឹងកូនស្រី2នាក់នោះកូនប្រុស2កូនប្រុស2ហើយគាត់មានអាយុប៉ុន្មានដែរ កូនមួយបងអាយុ6 ដប់បងបីដប់ឆ្នាំចុះចាបាទអញ្ចឹងបងស្រីមានកូនពីរនាក់មែនទេបងចាបងបាទកូនស្រីទាំងពីរគាត់បានចូលរៀនចូលអីនៅស្រុកហ្នឹងបានអ្នកណាមើលគាត់ដែរបងកូនខ្ញុំធំហីបងអាយុ6 ដប់រៀនតែ1អូកូនធំធំអស់ហើយចាធំ1ដប់អស់ហើយអញ្ចឹងគាត់នៅស្រុកហ្នឹងនៅមួយយាយតាចានៅមួយយាយតាចាស់ចាស់បាទ ហើយបងបងថ្ងៃហ្នឹងបងមកជួលនៅផ្ទះគេនេះនៅពេញនេះចាជួលគួរមកខែម៉ានដែរផ្ទះជួលហ្នឹងបងផ្ទះជួលខែ 10,000 ហ្នឹងមកខែ 10,000 ហ្នឹងបងទឹកមកគេមកពាន់លើមកកន្លោ 1,500 អញ្ចឹងចាហើយរស់នៅតែម្នាក់ឯងទេចារស់នៅតែម្នាក់ឯងទេបាទហើយក្នុងការរែកនំបញ្ចុកលក់ហ្នឹងគឺមួយថ្ងៃរែកប្រហែលគីឡូដែរបងមានដឹងទេ
Mà ngay pi tận đọc cả lâu cho nơi tắc sở lo thì phần màn cả lâu tiết trong một rách mùi nó phải chỉ phần màn cả lâu mình đang ngay bỏ hạt bàn đang ngay hạt đang ngay phải chỉ xàm sở cả lâu ấy chẳng tầm chan đằng ấy chan nào mà ấy cho bong nơi sở cầm nát mình là phục mình mà đai còn nơi nó đai ta chà phục mai nó cần cập thì chà chà hay chà còn phục cò một bòi đấy bong bọc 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 phải phải nhỏ nhỏ soi bể đông để xa ăn miên nẹt om bể đông ấy ăn miên nẹt om bể đông xong su chúa mua đong tiết chúa mua sấy nứt chăng ấy à dụ sai sập pi chín năm sai sập mùi bà phục mai bằng ôn mà để xa cọt chia sập trầy mì mai để cọt miên con sợi pi nè, con pro pi nè, nên không mình tụt hay là phục mà đai chạc chạc pi nè và đại quạt làng mò thì không làm pin đi, cứ quạt ở cọ một là bò chi nè lụa nung mình chọc hay quạt mà chua tè kia nít không mùi khai đập mền riêng đại quạt luôn nơi mà nè anh và quạt miền tiệp to su ba cua giờ xa và chẳng là cái nhóm bạn bạn là một đất do này rụp phiệp nông sản phiệp quạt to nương xua sập tục vì sập tục quan bà đại quan luôn nơi chăm tháng ngày chạy chun tập phục mai bóng ôn nằm bay bàn chìa chìa phò miên chìa tầm nâng bà chẳng là nít phục mai bóng ôn xong chơi mà tam đan tè sơn na này là cam phim cá lo sầm lo nó một chốc bà rồi bóc quan đôi to tơ bà xong chơi bà chừng bong rồi chỗ ngay chừng rồi thằng ngồi đấy bong rồi cho bà sân chia miền sọp rồi chốt dương còn tinh chia đặt tay rồi nhồi bong là bong trong ba nào đấy trong ba này hay bong sáu bảy chết ở đấy sáu bảy chết đấy là ngày chừng bà sân chia miền là phục mai bong bao dương còn đây lũ còn trong tình chị ở đợt tây hà nội chăm nhưng mà tây nhỏ bóng đấy bà hay trong nơi mà này ai chẳng là hỗ trợ trong miền của ta thôi mấy gì chẳng đang thằng hồ tinh trăm con ở trong mang cột na thì đây chứ ông vô cặp lo đó nè khmau miền chiết khmau miền chiết chẳng phải score cho ra nữa nè chết lão, cái chỗ chết ai nhưng mà em chọc bật chẳng là một chọc, tại vì em lên hồ em mà, tất cả trơn đài lão
mà mình ra chứ lụ ban mán bỏng mà mình ra chứ lụ ban lôi ở bỏng mán này tầng đa âm tầng trần này nhá này chẳng mà mình ra chứ bỏng rồi từ lụ nó ban lôi làm ban mán mới nhóm này khác nhóm lo tầm mà kế mà mình ra cái mà phải làm mới này ban thay hay cho bỏng lụ ban mán tầng đa bạn phục mai bằng phôn bạn mình toa pì cái nhóm bạn bạn xu nong quạt khắc khắc nơi pì chi vẹt phổ quạt cái đồ chế sọc tục quạt bạn khắc khắc hơi rồi lại đi buộc cái nhóm mang coi cái lại tiếp từ xa tẹt quạt chậm yên phục mai bao nhiêu chén tẹt nít phải giờ miên phục vải nhiêu chén pì mai bốn triệu cái này về bán không bao ngày được chưa tháp pì mai chưa bạn từ xa yên chậm yên đây chẳng hết bạn cũng nhóm bốn hay quạt cho ngày em được tung bạn đây chính là cái nhóm bạn xua nón bị sập tục quạt rồi rồi thôi vậy năng sự cảm phiêu quạt thôi tập cái lò nó một chốc hay chân là mong phi đi quạt thử từ đây lụa chân là mong này chân hay là nó một chốc lúc miên môi cái do mà ao cho nó bà hay bạn dương chập đá điệp chom đạn chiềm rết đam mê rết lụa hay cho rết tới thằng ngôn nói đấy bọn thằng ngôn phải chỉ bằng đấy sáng sớm lô hay sáng sớm lô đã ở đây phải đọc lô chứ nghe đây kèm đọc mai kèm đọc mai này lại tên cho chơi mấy nhỉ mà ăn cái lô vì dân đa lúa ở ngay mà ăn cái lô từ hơi màu nữa hai thì phải kèm đọc lô ấy chẳng hết nó đọc lô kèm đọc lô ấy ồ phải đọc lô chiên chúng phê bong rây tư rây màu chúng cơ thà bỏ bá mày này chứ bật sân chìa miên chìa đặt tay rung bong cơ thà xua lấy và bị xa lấy trong bàn là tay hả trong bàn này trong bàn này trong bàn hiện tâm để thà mà anh cũng toàn ăn cắt ở kia ấy nhom hiền xanh của anh nhom sạch nhom hiền ở toàn kê rồi về hai chân có tục ấy lời nắng ôi con hiền cua về hai chân toàn cắt ở tiền tê để tham mai ô chặt chặt ao hay là bong ọt màu thót có nhom khai mùi khai tí ấy nhom cắt ở tiền đây luôn nhom bên tay thành tha nhung việc khoa chỉ được phép luôn anh tịch tua chẳng có chèo dài cần đâu bà hay là cá đấy thằng muốn nó muốn tao mình đã chui ông chui chạy lọt lại na vậy chứ ngày muốn đã đau không có lục lọt chừng lọt khan lục tì ngày hay dừng lại đặng sma chẳng mình chui sma chui chẳng thì vậy vì ắt mình chứ không phụ ấy được lọt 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 cần nói đấy cần nói mà cần bà chúng mà phần gì dương miên rồi thế rồi thùng bàn này ta thùng lạng dương thùng lạng nơi không cà đây cháo dương bài chỉ cà rồi với mình thùng lạng chiến nè bạn chẳng là ngay hay bật phần gì miên không mai bom ôn lại còn chỉ sập vào thua và hay là còn chồng chui tầm lạng ray cho pilosma bom bom sợi ba
chẳng phục mai bóng ôn ai cho tầm nẹ tầm nông tạm được dạp ôn tạ cơ bán tạm cơ nhông của bán bà đầm bây tình chìa đập tế hà rôn chùn quạt bà chẳng mình ấy thế tại sao nơi phê này cơ nhông thử bình nhạp đai bà tại sao chẳng nhông miên thảo vị ca ô bà thom bì bóng srei phí lóng á bóng bà bóng srei phí lóng bà là còn bà nhà thảo vị ca khá khá nằm bây ở cơ nhông mộc thơ chỉ tiên vừa chỉ bôn làm bay chun từ đó nhẹ sọt nhẹ sói nhé bà chân nhộng đọt thay ca bong thì lóng chấm luôn đọt mờn viên một màn bón nhé bà mà phải bà là la đọt mờn viên mà nó phải bà là la làm bay chun bong sợi làm bay bàn chỉ thay ca khác khác làm bay cục cùng là chỉ phiệp bong nhé bà chân bong sợi miền phiệp phải chơi làm bay chun po từ bong sợi phi lóng làm cùng cơ sa quạt bà xong chơi bà nhộng chun po quạt miền sập đây sọc đây mà ơn không cù sa quạt sọc đây xong xong mày đây mình đang từng ở khu này, ở cồn. Bạn cùng mai bong pon bạn chỉ trong cái đó này khi nhóm bạn có xong, bong sợi phi long, prom tiếng krong krosa quạt, bạn đây là quạt bạn đòn là thạp ca khá khá nằm bay dùng ở khi nhóm chui từ đó nẹt tì to, nẹt nẹt ọt nẹt sao nhé. À lần này khi nhóm bạn là đòn là thạp ca bong sợi đập mền deal. $25 bà đã chia bóng bóng sợi phí lông nằm bây giờ mà chui bóng sợi này còn lụa nó mà chọc hay nâng quạt chia sợi mềm mái đã chỉ châm mà đai phục chá nâng câu phí bà đại sao quạt miền ca đây nó mà chọc ngôn này chẳng á chẳng lần này khi nhóm chui bàn thầm thả với ca bóng phí lông đọc mơn riêng sân bà bật sân chỉ miền phục mai bóng ôn rồi có sọc bỏ chôn xênh xênh đại quạt bà trong chuối từ bóng sấy tình diệt tệ hơn đúng chăm mà phụ dương đồng màu tiết tốn đấy màu mà xa thì bà chẳng là khi nhóm bát của xong mà chun po từ căn là bóng sấy phì long nâng cơm cua xa bà xong bóng ở từ tua ba thì cái đây sọc sập bài sập hẹp một cơn ba sọc cặp hiệp là o dụ dườn du bóng bà đang là chun từ mẹ paul từ ngõ đi chun bóng bà hay cơ xong từ chun từ đón phục mai bóng ôn từ o cái này ở chuột bật tia tại bật tập po từ buôn một ca cửa dụ vận nã sập hẹp là còn bay khliên khliên lai bà bà nhóm bạn ở đà bốt cửa sôm ở côn đường sông của đập lìa bà còn ta miền tiệp bây giờ đang bay chun po từ phố quạt bà nhóm bạn ở sôm chun po đó là bục mai bong po từng ở từng khnông từng cào tê chiều sẽ bong phì long bà để bàn miền thạ bạc ca chun đó là bong sấy chum đun ở bờ pay pram đà la hay mà pay pram đà la này mình ở cọt đỏ sài pì chi pì cọt thưa ấy thưa chẳng các bong hay nhà tôm đai cọt ấy chẳng bộ con nó sọc cái chân tàu hay các nhóm sôm chun po bong sợi miền sọc phep lo tầng na bong na hay cứ sọc phep bà hay các nhóm bạn bút tạ có sôm ocon sôm chấm điệp lê bà sôm phục mai bong phong chui cho subscribe các nhóm nhà môi phong nâng cho youtube còn đăng phong nằm bây giờ tour ban là video mới thay thay ông pi channel là bọc nhóm mình to tiếp phục mai bong phong bà.